Yawm nrau los lawm, tau dab tsi lawm? Tsis nco dig kiag lawm. Ntawm koj tes yog tau dab tsi thiab? Yawm no mas heev tiag tiag li lawm, ua ntas kwv los xwb lawm. Tau ob tug tsaug nkaus lawm yawm no na. Tshaj plaws li lawm. Leej twg tsis tau pom dua tsaug koj ntsia yawm no mas heev tiag tiag li lawm. Ua ntas kwv nkaus lawm, ob tug tsaug, tsaug dub lawm, loj tiag tiag li lawm. Muab daws sab. Yawm no mas heev tiag tiag yawm no. Muab tso kiag saum lub pob zeb no. Tso kiag saum pob zeb. Cov phooj ywg lawm, yawm no mas heev tiag tiag li lawm. Tau ob tug tsaug na, loo mas kawg yawm no na, heev tiag tiag. Luaj nkaus ob tug npua lawm. Saib lawm tsoom phooj ywg lawm, yawm no mas heev tiag tiag li lawm. Cov tsaug dub na yawm no na. Cov ib tsam mus na mas na. Muaj tsaug tuaj zoo dua nploos os. Tsaug tuaj zoo dua nploos, nploos. Ob niag tuaj sab tod tuaj, ob niag tuaj sab tod tuaj ces. Tsaug tuaj zoo dua, tsaug mas ua li yog hais nws ris ris txiaj na tsis ib hmo lab tuaj dua lawm. Zoo nkauj kawg li, cov tsaug no. Coj mus chob neeg xwb yawg, tsis yuav. Kuv qhuas tuaj tsis tsob ces mus keej luaj xwb. Es cas sib no ho yaj tau hab na, ho ncaj tau npaum na, es yog yus cuam ywj ywj na. Tab sis tog pem me me wb tshum lub qhov zeb, mus rau lub qhov zeb nkhaus no lawm. Lub qhov zeb, koj ntsia lub loj no tab sis mus txog nkhaus koj no, tsaug ti ti no pem lawm wb txog pas tshum no mus. Ob tug no yog hauv huam thiab nas na. Tau ib tug hauv huam thiab tug nas thiab. Ob tug tsaug na yog ua ntas kwv los xwb heev tiag tiag yawg no. Cov phooj ywg na, nej ntsia na, ob yawg no tab tom tws tsaug na. Xav no tsaug no tuaj sab no. Tsaug npua teb, tsaug npua teb, kauv, sai, qaib qus, ntaj, yij. Ob tug no tab tom tws koob tsaug na. Peb twb tsis tua nas na. Kaj ntug no peb tua nas na. Tsaug dub na cov no na, tsis cov hauj loj. Peb tuaj no leej twg tua nas cem lauj, tua hmo ntuj na. Tua, nws tua sawv ntxov xwb kam na, tua hmo ntuj, leej twg tuaj nrog cem lauj. Tsaug. Txhob mas koj pais faj tau qhov kuv mus saib txob txiv na, ntug dej os. Koj pais pem ub os. Tab sis tsaug no mas tsis tshua zoo noj no, nws cov quav iab Peb ua ces hnyuv tws xyaw luag do cov nqaij ho hnyuv tws na. Koj noj ces mus noj nqaij lwj na. Koj noj ces yeej muaj cov uas kuj yem los cov tawv ntoo los sib xyaw daws rau cov uas nws thab tom qab xwb ho. Muaj hnyuv tws tsis iab, hnyuv mos tsis iab os. Cag ntoo tej, cag ntoo sib xyaw daws, tab sis xyaw kiag thiaj qab os, tab sis xyaw tsis qab. Noj pom kua koj tau noj puav yom. Koj muab coj mus hau ces koj muab ua ces yeej puav cag ntoo ces ntab zaws li no. Cag ntoo ces ntab zaws tsis zoo li no. Ntab zaws li os, tsis qab mas koj tsis xyaw ces tsis qab os. Noj quav tsaug. Ua hab tias tsis ntse tev thiab. Mos mos, ub sab plaws sav. Hnyuv mos ces leej twg muab hnyuv mos mas iab tiag tiag.